Pantri Anita Appleton. Esill Jones fi'n cael mwy o'i hanes a phrofi'r set. Merch o Drimsaran, Sir Gaerfyrddin yw Anita yn wreiddiol, ond ar ôl magwraeth yno a mynychu ysgol ramadeg y merched yn Llanelli, aeth i Gaerdydd i hyfforddi fod yn nyrs. Y cam nesaf oedd hyfforddiant i fod yn fydraig ac yna yn ymwelydd iechyd. Symudodd yn ôl i gorllewin wedi priodi a ffil, a bu'n ymwelydd iechyd yn ardal Yslyfera, wedyn yn Rhegwyr a Phenclawdd, wrth fagu 2 o blant, Rhys a Rhian. Bellach mae ganddi 3 wyr ac 1 wyres. Cyn ymddeol, bu'n ymwelydd iechyd arbenigol yn Ysbyty Treforys, yn cysylltu ar hyn oed oedd yn ymweld ag adran argyfwng at ymweiniau yno. Ei phrif ddiddordebau tu allan i fyd gwaith gydol o'r amser oedd canu, cerddoriaeth a choginio. Nad yw'n darllen cerddoriaeth, mae'n 19 ac wedi cael llwyfan yn y genedlaethol fel mezzo-soprano sy'n dipyn o gamp. Mae'n aelod brwd o gorau yn y fro a sawl cwmni opera amateur lleol hefyd. Ers ymddeol, mae hefyd yn coginio a phobi ac yn gwerthu ei chynnyrch mewn marchnadoedd a ffeiriau, ac wrth i bodd yn paratoi am mynychu'r gweithgareddau yma. Erbyn hyn, mae ganddi gwsmeriaid ffyddlon a chyson, bod Covid wedi cyfyngu llawer ar y ffeiriau yn y 2 flynedd ddiwethaf. Mae'n cynnal rhyw 2 neu 2 stondin y mis ran amladd, sy'n ei chadw'n brysur iawn yn paratoi a phobi ar ei cyfer. Gwaith ffil i'w blasu. Mae Anita yn aelod ffyddlon o gangen merched y Wawr Gorsinon, sy'n destun balchder i'w chyd aelodau. Un ai pan fydd yn canu neu yn coginio iddyn nhw. Mae'n wedi cystadlu'n gyson ar eitemau coginio merched y Wawr ac wedi bod yn fuddigol ac ail a thrydydd sawl gwaith. Dyma un reset gan Anita sy'n addas i unrhyw un sy'n dilyn diet ddi-gluten, ond yn flasus i bawb. Tesiynau almwnau heb flawd na braster. Y cynhwysion: 150 gram o siwgr mân, 160 gram almwnau mâl, ground almonds, 3 wy wedi ei gwahanu, 1/4 llwy de o cinnamon, sydd a chrôn 1 lemwn, y crôn wedi gratio. A dyma'r dull. Yn gyntaf, chwisgo melynwy a 130 o'r siwgr ys ei fod yn ysgafn a llyfn. Yn ail, mewn powlen arall, cymysgwch yr almonau mâl, crôn a sydd y lemwn a'r cinnamon i greu past stiff ac ychwanegu'r melynwy iddo. Yn drydydd, chwisgo'r gwynwy gydag 1 llwy ford o'r siwgr sydd ar ôl, nes bod copaon stiff i'r gymysgedd. Yna, ychwanegu gweddill y siwgr yn ofalus gyda llwy fetel. Yn bedwerydd, ychwanegu'r gwynwy i'r gymysgedd almwn gan blygu'r gwynwy mewn a chadw gymaint o aer a phosib yn y gymysgedd. Yn bumed, gellir coginio hwn fel 1 deisien mewn tin wedi ei leinio, neu mewn casys muffin mewn tin muffin. Chweched, coginio mewn popty ar wres o 180 centigrade, neu 160 os oes ffwrn ffan gynnwch chi, nes yn lliw euraidd. Tua 35 munud i'r disien a tua 15 i 20 munud i'r muffin. Dywed Anita fod yr rhain yn ffein iawn gyda siwgr eisyn wedi sgeintio drostynt ar ôl pobi. Fe ddylynais i'r cyfarwyddiadau a cafodd 2 ffrind eu plasu a rhoi 5 seren iddynt.